صافي نبدا. Donc, premièrement, غنهضروا على l'étude du fonctionnement du corps et ses parties. غنهضروا على la physiologie. Et c'est quoi d'abord la physiologie? C'est la science qui étudie les fonctions et les propriétés des organes des êtres vivants. Ça veut dire واحد la science ياك كت étudier لينا الوظائف والخاصيات ديال الاعضاء ديال الجسم ديال les êtres vivants, avec l'intervention combinée des filières énergétiques en fonction de l'intensité et la durée. مع التدخل ديال les filières énergétiques. هاد les filières énergétiques مازال غادي نشوفوهم, d'accord, غادي نشرحوهم بالتفصيل. En fonction de l'intensité et l'effort. Ça veut dire l'intensité هو الجهد البدني و la durée هي الوقت. فاش كتكون عندنا l'intensité forte كتكون عندنا la durée courte. فاش كتكون عندنا l'intensité moyenne كتكون عندنا la durée moyenne. وفاش كتكون عندنا l'intensité faible كتكون عندنا la durée longue. D'accord? غادي ندوزو دابا l'atome, الذره. الذره هي le plus petit être vivant. C'est la plus petite unité existante. D'accord? Chaque ensemble d'atomes, ها هما كيف كتشوفوا هنايا في le diapo, chaque ensemble d'atomes كيعطينا une molécule. Chaque ensemble de molécules nous donne une cellule. Chaque ensemble de cellules nous donne un tissu. D'accord? Chaque ensemble de tissus nous donne un organe. Chaque ensemble d'organes nous donne un système. اللي مازال غتشوفوه مع الاخت حفصه, عندنا 11 systèmes. و chaque ensemble de systèmes كيعطينا un organisme اللي هو le corps ديالنا اللي هو الانسان. ندوزو la deuxième page. اللي هي هذه. هنا اشنو عندنا؟ Un rappel, واحد le schéma اللي كيعطينا واحد le rappel sur les mouvements, يعني الحركه. هاد الحركه هادي كتعني لينا التقلص ديال العضلات, la contraction musculaire. هاد la contraction هي التحول ديال الطاقه الكيميائيه الى طاقه ميكانيكيه, وهاد الطاقه هادي هي l'ATP. هنا كتكون عندنا كيكون عندنا un ATP resynthétisé. Une fois كتسالى الطاقه في chaque filière كتعاود ت resynthétisa, كتعاود ت reproduire, se reproduise, d'accord, في chaque filière énergétique. عندنا هنايا à gauche, les activités nécessitent une dépense d'énergie. الانشطه كتحتاج يعني انك دير تضيع عليك الطاقه, وهاد l'énergie de contraction هي تحليل د l'ATP. هادو les niveaux de complexité, كاينين عندنا سته د les niveaux اللي هضرنا عليهم قبيله, la molécule و l'atome وهذا et cetera. Premièrement, عندنا le niveau chimique, la formation des molécules et des organités cellulaires. هذه la fonction ديالو كي former لينا les molécules, les organités cellulaires, الجزيئات ودوك les organités ديال الخلايا. كاين le niveau cellulaire, formation des cellules, unité structurale et fonctionnelle de l'organisme. كاين le niveau tissulaire, ça veut dire les cellules forment les tissus. وعندنا quatre types de tissus كاين في l'organisme: كاين l'épithélial, كاين conjonctif, وكاين musculaire, وكاين nerveux. عندنا هنا le niveau organique, ça veut dire les tissus se regroupent pour former les organes. Par exemple, le foie, les reins, le cœur, les poumons, etc. وعندنا هنا le niveau des systèmes. Chaque système est formé de plusieurs organes qui travaillent en collaboration pour remplir une même fonction. عندهم الوظائف ديال les systèmes cardiovasculaires, digestifs, ديال الهضم, etc. وكاين le niveau de l'organisme qui comprend l'ensemble des systèmes qui travaillent en synergie pour assurer le maintien de la vie. On est d'accord sur ça. ندوزو la troisième page. واللي هي هذه les efforts physiologiques de l'entraînement. هنا كيقولوا لك les effets plutôt، عندي درت une erreur، les effets physiologiques sur l'entraînement. اش كيقول لك هنايا؟ تاثيرات في الفيزيولوجيه ديال l'entraînement. عندنا premièrement زيادة حجم الجهاز التنفسي. كيكون عندنا واحد الجهاز، كيكون عندنا la respiration، كتكون عندنا le volume de la respiration كيت augmenta، كتكون عندنا augmentation de la taille du cœur، الحجم ديال القلب كيكبر، كتكون عندنا meilleur transport de l'O2 dans le sang، تنقل الاكسجين بشكل جيد في الدم. كيكون عندنا ان العضلة كتستعمل دوك les réserves بشكل احسن، يعني le muscle utilise mieux les réserves، هما دوك les acides gras، يعني les glucides، les lipides et les protides. وكتكون عندنا la thermorégulation اللي هي التنظيم الحراري كيكون عندنا في le corps. Mais une fois كنحبسو، on arrête les activités sportives، une fois les activités sportives sont arrêtées، راه هاد الاثار او هاد التاثيرات كيحبسوا automatiquement. Introduction. هنا كيقول لك le muscle est le moteur du corps humain et tout comme un moteur diesel a besoin d'un carburant spécifique pour fonctionner. Le muscle requiert une source d'énergie particulière. Ça veut dire أن العضلة هي محرك الجسم، بحال المحرك ديال الديازل، بحال الموتور ديال شي طوموبيل ولا ديال شي موتور اللي كيحتاج ال carburant باش يخدم. D'accord؟ هاد العضلة هادي، le muscle est donc un transformateur d'énergie chimique en énergie mécanique et en énergie thermique. يعني العضلة محتاجة للطاقة، وهي اللي كتحول لنا الطاقة الكيميائية إلى طاقة ميكانيكية وطاقة حرارية، ولكن فقط 20% هي اللي كتحول الطاقة الكيميائية، أما 80% فكتمشي لنا غير في الحرارة، يعني في العرق et cetera. وهاد الطاقة هادي، هاد l'énergie هادي est appelée ATP، اللي دوينا عليها قبيله، هي l'adénosine triphosphate. Passons maintenant aux filières énergétiques اللي قلت لكم قبيلة في la physiologie، يعني l'intervention ديال les filières énergétiques en fonction de l'intensité et la durée، هما اللي غنشوفوا دابا. عندنا واحد la question qui se pose، وهاد la question هادي هي علاش كيدور هاد la physiologie de l'effort. D'où provient l'énergie dont le muscle a besoin pour se contracter et donc au mouvement de s'amorcer؟ منين كتجينا هاد الطاقة اللي كتمكن plutôt العضلة من العمل؟ منين كتجينا هاد الطاقة هادي؟ Tout simplement des aliments que nous ingérons، tout simplement من ديك الماكلة اللي كناكلو، وعملية الهضم هي اللي كتمكنهم وكتخليهم قابلين للاستيعاب من طرف l'organisme، وكيوليو utilisables au niveau cellulaire، يعني وكيتخزنوا لينا في les molécules. D'accord؟ Donc l'ATP، هاد l'ATP هادي هي المادة المتفاعلة، وهي الطاقة اللي كتمكن العضلة من الاشتغال. ولكن هاد l'ATP هادي كتكون عندنا في العضلة بكمية قليلة، d'accord؟ ويعني غير la marche، يعني le fait de marcher، راه كيخليها تسالى لينا من 2 حتى ل7 ديال الثواني كتسالى لينا هاد l'ATP هادي. وباش الطاقة تكون مكتمله على حساب le type ديال l'effort، soit sprint، résistance ou endurance، l'organisme كي sélectionner لينا 3 mécanismes. ندوزو دابا la page suivante. اللي هي هذه جات مقلوبة. أستاذ. ما عرفتش جات مقلوبة، بغيت ندير la rotation ولكن ما عنديش هنايا في les paramètres. المهم مروه، حاولي. غنكمل. ما كتبانش مزيان. حيت مقلوبة la photo. واش كتبان عندكم مقادة؟ لا، كتبان مقلوبه. ما عرفتش واش كاينه possibilité، mais المهم انا غنهضر لكم هكا oralement. غير غير كملي. يقلبوا. ماشي مشكل. يقلبوا حتى البنات التليفونات وراه غادي تبان ليهم. صافي، قلبوا التليفونات. عندنا قلت لكم l'organisme va sélectionner trois mécanismes، d'accord؟ هاد les mécanismes هادو هما l'anaérobie alactique، l'anaérobie lactique و l'aérobie. في l'anaérobie alactique الكميه ديال l'ATP كتكون عندنا ضعيفه وقليله في العضله وغير قادره باش تدعم لينا التمرين العضلي اكثر من 2 حتى 7 ديال الثواني، d'accord؟ كاينين يعني عمليات، des opérations، ولا يعني كاينين وسائل اللي كتمكن من اعاده تحليل l'ATP وسط داك l'intensité ولا الجهد الرياضي. اشنو هما هاد العمليات؟ كتدخل لينا la créatine phosphate ولا la phosphocréatine. فاش كتحلل لينا، فاش كت resynthétisa، كتصنع لينا هنا l'ATP اللي كتحتاجها العضله في مده 10 ثواني تقريبا، d'accord؟ غندوزو دابا l'anaérobie lactique. هنا كيتدخل لينا الجلوكوز اللي كيتحلل وكيعطينا الجلوكوجين اللي هو la forme composée ديال الجلوكوز وكيوفر لينا l'ATP للعضله. وفي l'aérobie عندنا après 40 minutes ديال الجهد، هنا كيتحللوا لينا les acides gras، يعني الاحماض الدهنيه، باش كيصنعوا لينا l'ATP. وهادشي مازال غنشوفوه en détail. كيف ما كتشوفوا في le schéma، كاين عندنا deux voies de resynthèse: كاينه la voie anaérobie وكاينه la voie aérobie. كل وحده في هاد les deux voies كت présenter لينا 3 mécanismes. في l'anaérobie عندنا la voie anaérobie alactique وعندنا la voie anaérobie lactique، وفي la voie aérobie عندنا une seule، يعني une seule voie اللي هي l'aérobie. في l'anaérobie alactique كتكون عندنا 100 متر، في l'anaérobie lactique كتكون عندنا 800 متر، وفي l'aérobie كتكون عندنا 1500 متر حتى le marathon. غادي نهضروا عليهم بالتفصيل هنايا. Ça veut dire في l'anaérobie alactique كتكون عندنا المسافات القصيره plutôt، كيكون عندنا le sprint، يعني كيكون واحد l'activité brève وكتكون يعني intense. نعطيو des exemples: كيكونوا فيها العومان، par exemple العومان ديال 50 متر، les sauts، les lancers، يعني les courses، اي نشاط، يعني اي نشاط فيه la voie explosive وكيكون عندنا في ظرف 15 secondes، d'accord؟ في l'anaérobie lactique اللي هي يعني la phase ديال 800 متر حتى 150 متر، كيكون عندنا فيها التمرين، يعني داك l'activité sportive ديالها كتكون la durée ديالها ما بين 20 secondes حتى ل 1 minute حتى ل 2 minutes maximum. وفي les exemples ديالها كيكون عندنا l'athlétisme. ديال 400 mètres, la natation ديال 200 mètres, le sport de combat, يعني par exemple le judo et la lutte, etc. في la voie ديال l'aérobie اللي هي يعني la phase, la case plutôt ديال le marathon و le cyclisme, كتكون la durée ديالها من 2 minutes حتى لساعه حتى ل2 سوايع, d'accord? وكتكون فيها من يعني المسافه من 1500 mètres jusqu'au marathon. المهم عندنا في l'anaérobie alactique, ما عرفتش واش نبارطاجي معكم. لي انا نبارطاجي معكم. حتى هي مقلوبة ولكن المهم غتشوفوا معايا في هذا ال schéma التحتاني. هنا عندنا la force musculaire et la vitesse maximale aérobie. هنا عندنا كل voie اشنو كتنتج لينا، اشنو هو le résultat ديالها، شنو الانتاج ديالها. عندنا في l'aérobie alactique كتعطينا l'ADP plus ال phosphocréatine، ياك؟ l'ADP plus ال phosphocréatine هو اللي كيعطينا ال créatine plus l'ATP, d'accord? في l'anaérobie lactique كتكون عندنا l'ADP plus ال glucose هما اللي كيعطيونا l'acide lactique، كيعطيونا داك الحمض اللبني. فاش كديروا، انا نعطيكم exemple، فاش كتبقاو تجريو مثلا، كتجري pour la première fois واحد المسافه اللي انت ما متعوداش كتجريها، ولا كديري مثلا des mouvements اللي بحال l'aérobie، بحال ال musculation، فاش كتكوني يعني en cours d'exercice كتحسي بواحد الضران عندك في les muscles، ولا فاش كتنعسي مثلا وكتفيقي الصباح كتحسي ب les muscles ضارينك بزاف. هنا شنو كيكون عندنا؟ كيكون عندنا افراز الحمض اللبني اللي هو l'acide lactique. Donc في هاد la voie هادي بالضبط، في هاد la filière هادي بالضبط، فين كيكون عندنا الانتاج ديال l'acide lactique مع l'ATP اللي هي l'énergie اللي كيحتاجها هذاك l'athlète باش يكمل ديك l'activité sportive ديالو. في la voie aérobie كيكون عندنا يعني la dernière filière، كيكون عندنا l'ATP plus l'oxygène plus les nutriments اللي هما les glucides, les lipides et les protides، كيعطينا هنا الانتاج ديال CO2 ثنائي اكسيد الكربون plus l'H2O اللي هو الماء plus l'ATP اللي هو الطاقه. هنا عندنا les filières, plutôt هنا غنشرحو كل وحده بالتفصيل. La filière énergétique ديال l'anaérobie ou bien sans oxygène، اش كيكون عندنا في هاد la filière هادي؟ Cette filière permet la mise en route brutale d'un groupe musculaire pour réaliser un geste ou plutôt un effort intensif et bref. Cette filière utilisera l'ATP mise en réserve et stockée dans nos muscles. اش كيشرحوا لينا هنايا؟ هنا البدايه ديال العضلات، دوك les muscles كيبداو في القيام بالمجهود اللي كيكون مختصر، ياكو؟ وكيكون intensif مكثف. هنا كيتم الاستعمال ديال l'ATP. هناك ديك l'ATP اللي كتكون مخزنه عندنا في العضلات هي اللي كتستهلك، هي اللي كنستهلكوها في هاد la filière هادي، d'accord? الا تجاوزات، non، هنا كتكون عندنا قدره التحمل ديال العمل العضلي مهمه، la résistance ديالو كتكون مهمه، وكيكون عندنا l'excitabilité et la contractibilité. ولكن الا تجاوزت المدة د الجهد امكانية المخزون، الا تسالى لنا داكشي اللي كاين عندنا في ال réserve، هنا كنوليو في الخسارة للجسم وكيتم انتاج les déchets اللي هما l'acide lactique. Une fois كيتسالى لنا المخزون، صافي الجسم كيولي عنده un déficit، بحال فاش كنقولوا un déficit budgétaire، صافي عجز في الميزان التجاري، حتى هذا عجز في le corps ديالنا، وكيتفرز داك l'acide lactique، les déchets سميتهم، كيتفرزوا لينا في الجسم ديالنا. وهنا كندخلوا في la deuxième filière اللي هي l'anaérobie lactique, d'accord? Donc قلنا في l'anaérobie alactique كيكون عندنا l'ATP كيكون déjà مخزن في العضلات. فاش كيتسالى لنا داك l'ATP كتدخل ال phosphocréatine, on est d'accord sur ça? في l'anaérobie lactique، ها هي processus anaérobie lactique. هنا كيكون عندنا un autre moyen de production de l'ATP qui implique la libération d'énergie par la dégradation du glucose qui représente 99% des sucres circulant dans le sang. هنايا كيكون عندنا واحد الوسيلة اخرى لانتاج l'ATP واللي هي التحلل ديال الجلوكوز، السكر. هاد السكر كاين بنسبة 99% في الدم ديالنا، وسميتو، يعني الاسم ديالو، ال glycolyse. هاد السكر هذا، هاد ال glycolyse ولا هاد الجلوكوز، كيتواجد لينا في العضلة وفي الكبد وكيتحول الى glycogène musculaire, d'accord? هنايا le pouvoir stocké est présent à la demande. هاد le pouvoir stocké est toujours زعما omniprésent، صافي une fois نحتاجو راه كيتدخل لينا. هنا كنهضروا على la résistance اللي هي المقاومه. التوفر ديال الطاقة مهم بزاف، مهم بزاف، ولكن في وقت محدود، limité وقصير، من 30 secondes حتى ل 2 minutes. يعني هنا كنهضروا على l'intensité moyenne اللي قلنا قبيله. هنا كنهضروا على l'intensité كتكون moyenne، الجهد البدني كيكون متوسط. وهنا فاش كيكون عندنا الاكسجين غير كافي، une fois كيكون الاكسجين غير كافي، تما l'acide lactique كتحتم علينا اننا نوقفوا l'exercice, il oblige l'interruption de l'exercice. صافي كنحسوا بداك الالم في les muscles ديالنا، on peut pas continuer. ندوزو دابا la filière ديال l'aérobie. ها هي la filière aérobie ou bien avec oxygène. حنا كيكون عندنا la présence ديال الاكسجين، حيت المسافة طويلة بزاف وما يمكنش تستمر بهذاك l'intensité القويه، تستمر بها durant الماراثون كامل، impossible، لا ما يمكنش، تموت صافي، ما يمكنش، ما كاينش الاكسجين. ضروري هنا كيكون عندنا الاكسجين. هنا كتكون عندنا la reproduction ديال l'ATP grâce à l'oxygène. بفضل هذاك l'O2 يعني كيستمر لينا بضع دقائق، من بضع دقائق الى بضع ساعات، يعني صافي هذا هو الحد ديالو. هنا عندنا nota bene par rapport à ces processus, l'anaérobie alactique, l'anaérobie lactique et l'aérobie, l'enfant ne fonctionne pas comme l'adulte. Il est différent au niveau de ses systèmes cardio-respiratoires, de ses potentiels énergétiques, énigmatiques et de ses capacités de récupération. Ça veut dire أن يعني قدرة التحمل أو لا هادشي هذا كيختلف، la capacité كتختلف من شخص إلى آخر. عطاونا l'exemple ما بين الفرق ما بين l'enfant و l'adulte، ولا ما بين، ولا مثلا ما بين واحد débutant وواحد يعني متمكن، يعني expert، واحد l'athlète اللي expert، فهمتوا؟ هذاك كيكون واحد الفرق. هادوك les athlètes اللي كتشوفوا يعني تي résister وتيكونوا كيخدموا هاد l'aérobie ديال l'endurance، plutôt l'aérobie ديال l'endurance، هادوك تكون عندهم la taille de cœur كبيره. سبحان الله العظيم، القلب ديالهم كيكبر، كيكون عندهم يعني واحد l'augmentation في le système respiratoire، يعني بزاف ديال les avantages كيكونوا عندهم par rapport لواحد ما كيترينيش ولا par rapport لواحد الدري باقي صغير et cetera. هنا عطاونا un exemple: trois coureurs, trois mécanismes énergétiques. Selon le type du sport qu'il pratique, un athlète peut compter sur trois mécanismes différents de production d'énergie pour se mettre en action. Ça veut dire واحد l'athlète كيقدر يديرهم بثلاثه. Un athlète يقدر يدير هاد يقدر ي appliquer هاد les trois filières بثلاثه بهم، يقدر ي appliquer هم حيت هو capable. Donc عندنا كيدير، فين وصلت انا؟ اي ها pour se mettre en action كتكون l'ATP créatine phosphate, l'ATP glycogène et l'ATP oxygène. Ça veut dire فاش كيكون عندنا مثلا واحد الماراثون، كيكون عندنا واحد الماراثون، هذاك l'athlète راه كيستعمل ثلاثه ديال les filières. في ال début كيستعمل le sprint، وفي الوسط كيستعمل l'anaérobie lactique، كتكون عنده l'anaérobie lactique وكتكون عنده l'aérobie، وفي la fin، يعني فاش كيبغي يقطع داك الخط ديال النهايه، كيستعمل sprint، la voie الاولى l'aérobie. يعني بثلاثه بهم كي appliquer هم هذاك le marathonien. غن partager معكم دابا système. هنا عاوتاني غيشرحوا لينا نفس الحاجه، mais هنا غيشرحوها لينا، غنشرحوها plutôt يعني بالتفصيل، le système anaérobie alactique ou le système anaérobie alactique ou le système anaérobie lactique ou le système aérobie. هنا هي هادي، لا. هي هادي. Donc عندنا في le système anaérobie alactique، ها هي، presque 88% de la créatine phosphate est dépensée en 5 secondes. 88% ديال ال phosphocréatine ولا ال créatine phosphate تستهلك لينا في ظرف 5 ديال الثواني عند les athlètes entraînés وتيكونوا يعني spécialistes de ce type de course. يكون عندنا الاستهلاك ديال ال phosphocréatine total. Ces athlètes peuvent tirer plus d'énergie de cette voie en début du sprint, produire plus d'énergie mécanique et courir plus vite. يعني كيكون عندهم الاستهلاك ديال ال phosphocréatine total dans sa totalité. بعد الانتهاء ديال فاش كيتسالى لينا l'ATP، هادوك les réserves ديال ال phosphocréatine تيتحولوا لينا في الدقيقه الاولى، وكتكون une récupération dynamique باش كيكمل l'activité sportive ديالو. عندنا في le système aérobie، هذا le système anaérobie alactique، وهنايا le système aérobie، كيكون عندنا ما حد الانسان قادر لين يستهلك لينا الاكسجين، ما حدو capable باش ينتج الطاقه. ولكن فاش كيوصل لديك la limite fonctionnelle ديالو. ديال l'oxygène ديالو، ديال la consommation ديال l'oxygène، هنا كنتكلموا على ال VO2 max. وغنشوفوا شنو كيعني لينا هاد ال VO2 max. في التمارين اللي كتستمر 10 ديال الدقائق toujours يعني entre parenthèses toujours parlant du système aérobie، كيوفر لينا اكثر من 90% ديال l'ATP اللي كيحتاجها الجسم. دهنيات، les lipides، ما كيتدخلوا لينا الا في المدة اللي اكثر من 20 minutes، فاش كتكون l'intensité صغر من le seuil aérobie، يعني 70%، 75% ديال le VO2 max. هنا عاطين des exemples. Un exemple ديال pour 3000 mètres chez un athlète de haut niveau, par exemple, في l'anaérobie alactique، في la phase الاولى كيكون intervient pour 15%. هاد la filière كتدخل لينا، كتكون يعني dominante في ديك ال 15%، ياك؟ L'anaérobie lactique intervient pour 35% à 40% و l'aérobie intervient pour 45% à 50% dont 5% d'utilisation des lipides. هنا كيستخدم les trois filières durant هذاك le marathon ديال 300، 3000 mètres plutôt. هنا غندوزو le bilan des filières، باش غادي يلخص لينا هادشي كاع كامل اللي هضرنا على هاد les filières هادو وهاد les ATP وهادشي كامل.